Umuntu ataje ku maziko yawe, wewe woja kuyiwe? Yego cyane. Hi, mumeze gute? Mumeze neza? Kuri micro ni Rukundo Ange Minouche, azoza arabashikiriza ibiganiro bitandukanye kuri iyi Magic TV. Icambere no kubashimira abaravye video yacu ya mbere, turabashimiye cyane. Tukaba tubwira n'abandi, channel niyi ni yanyu, turaha ku bwanyu. Mandanye mukora subscribe, mukore commentaire, na cyane cyane mutwandikira ivyo mukeneye ko duhindura n'ivyo mukeneye ko tubakorera, kuko turi ngaha ku bwanyu. So turabasavye mumvirize, mucishemwo mutwenge, birakwiye sometime ko muza muracishamwo mugatwenga. Okay, thank you very much. Umuntu ataje ku maziko yawe kandi musanzwe muri abagenzi, wowe woja kuyiwe? Mbo umuntu ataje ku maziko yawe musanzwe turi abagenzi, vraiment abagize nabi, yego. Je nogenda ko sinoraba ngo nuko ataje, yego. Umuntu ataje ku maziko yawe, wewe woja kuyiwe? Yego cyane, nogenda neza cyane. Wowe umuntu ataje ku maziko yawe, wowe woja kuyiwe? Nukuri jewe sindi umuntu w'inzigo, kandi ndi umuntu mwiza cyane, navuga ko ndi umwana mwiza cyane. Kandi ku maziko naho, umuntu apfuye urumva vyiza wogenda ku maziko ukamuherekeza, ukamusezera irya nyuma, urumva ni vyiza cyane, kandi ufashije n'urya yabuze, urumva ni vyiza cyane. Umuntu ataje ku maziko yawe, woza kuyiwe? Ku maziko y'iwanje? Wewe woja kuyiwe? Ku by'ukuri ataje nkaba nsanzwe ndamuzi, akaba yari n'umugenzi, je nogenda kabisa. Umuntu iyo ataje ku maziko yawe, wewe woja kuyiwe? Iyo ataje ku maziko yawe, wewe woja kuyiwe? Kandi ibyo ntibyokunda, kandi noba narapfuye. Sawa. Uramaze kumva coronavirus? Ku bwa coronavirus ico bari giki? Coronavirus ni wambeshe vraiment, ntavyo nzi vraiment, ntaco ndabizi. Yego vraiment, gusa muga ntaco ndabizi ko cyane, yego. Oya, wovuga ati ni giki? Ni modoka, ni kinga, ni giki? Nukuri niwambeshe, yego. Si wari ucumva, wari ucumva mu bikibazo? Mpora ndacumva iryo zina gusa, muga sinzi signification yaco. Mubaki? Nko mw'iradiyo, yego. Bavuga yuko ari giki? Ni ishirahamwe rishasha. Nta nsiguro ndumva vraiment, niwambeshe. Sawa. Muri iryo zina si irya mbere ntaryumvise, muga sinaho sigura ati ni igisigura iki, canke nimba ari societe ikora ibiki, canke ni ibiki, niwambeshe vraiment, yego. Ushatse kuvuga ko yoba ari societe donc coronavirus? Ntavyo nzi, mubinsiguriye niho vyoba ari vyiza, ahubwo ndanashaka yuko muca munsigurira kugira ndakimenye. Ko no gufashanya. Uramaze kumva ijambo bita coronavirus? Coronavirus mu Rwanda yumva ngo yazananye mu Bushinwa, yego. Ngo ni giki? Ngo ni kiza, ni ingwara, ni kiza, yego, ni ingwara kandi idapfa gukira uko nyene, ngo tanu umuti urapfa ubonetse, yego. Urakoze cyane. Amen. Umaze kumva ikintu bavuga ngo ni virus coronavirus, coba ari giki ku bwawe? Ni kiza ruhonyanganda mu muryango. Ngo caje kizana naye? Cyaje kizanana mu gihugu cy'Abashinwa. VY niko wambwiye? Yego. Wowe urabumva coronavirus? Ko ari kiza, ariko sinzi byinshi kuri yo, yego. Ikiza mbe ni giki? Ikiza n'ingwara y'icaduka ibije nyene ari ruhunyanganda. Sasa umaze kumva ikintu bita ngo coronavirus? Coronavirus ndamaze kuyumva gose, yuko ari umugera watanguye mu bihugu vy'abera, cane cane mu gihugu c'Ubushinwa, none uri kutera wegereza no ngaha ku mugabane wacu wa Afrika. Iyi mikro ndiko ndavugirako, utavuze ijambo na rimwe, iyi iki gihumbi ucugitwara, sivyo? Twagiye.